Hello, dunsanak sadonyo. Iyo, tahu alah lamo Uda dak bikin video. Maaf yo. Tapi kini Uda datang baliak untuak mancaritoan ka dunsanak sadonyo pangalaman Uda bapuaso di Ramadan tahun ko. Onde, iyo sabana sero. Tapi iko bukan puaso partamo Uda. Alah 2 tahun Uda puaso di siko, dan panuah taruih sampai habis. Jadi, ada tujuah poin yang Uda suko di bulan puaso. Partamo, sahur. Biasonyo Uda susah jago subuah-subuah. Tapi di bulan puaso babunyi jam 3, Uda langsuang duduak. Takana makan lamak. Bilo lo lai ka makan lamak jam 3 subuah? Kalau indak bulan puaso, indak akan pernah bisa. Tapi kadang indak tajago. Tibo-tibo urang lah azan sajo. Onde, dak bisa makan lai. Malalu sahur, alias indak sahur. Sadiah Uda, paruik litak. Uda tanyo ka Uni, "Puaso jo walau ndak sahur?" Dan Uni jawek, "Tantulah iyo." Onde mande, babunyi-bunyi paruik Uda saharian. Nah, baa ko kadang indak sahur, itulah dek indak tajago. Kecek Uni, dulu waktu Uni ketek, ado anak-anak bujang yang kaliliang kampuang sambia nanyi-nanyi. Salamo Uda di siko, ndak ado lai doh. Padahal Uda ingin pulo mandanganyo. Tahun bisuak, kalau ado yang ka kaliliang kampuang manjagoan sahur, jan lupo ajak Uda yo. Yang kaduo, kalau di bulan puaso sadonyo elok. Dak ado urang yang berang-berang. Kalau ado yang mambuek emosi, kecek urang, "Onde, saba, saba, sadang puaso kini." Bayangkan, kalau tiok ari urang puaso dalam satahun, dak ado yang berang-berang, dak ado yang bacakak, aman dan damai. Yang katigo, kalau bulan puaso, banyak urang yang maobral. Baju, sapatu, sarawa tarompa, sadonyo murah. Di pasa ataupun di tapi jalan, banyak yang manggaleh. 103, 103, siko lah Da, siko lah Ni, 10.000, 10.000, balilah Da, balilah Ni. Yang kaampek, pasa pabukoan. Onde, iko yo sabana sero, sadonyo lai. Mulai dari paragede jaguang, bakwan, kolak labu, kolak pisang, es teler, es tebak, randang, dengdeng, ayam baka, mi goreng, katupek pical. Gilo Uda mancaliak makanan banyak. Yang kalimo, berbuka. Kalau lah jam 6, sadonyo talatak di meja. Langkok, mulai dari bakwan, cindua, es, nasi, antah ma yang ka dulu dimakan. Baunyo onde mande, dicaliak jan tiyo sabanta. Babunyi sarenek, disantuang sadonyo. Siap tu, taparanggah kakanyangan lai. Yang kaanam, bali baju rayo. Kalau lah ampia abih puaso, urang lah mulai sibuk bali baju rayo. Uda sato lo dak muah kalah. Baju baru, sarawa baru, tarompa baru, sapatu baru, baru sapatagak, sadonyo baru. Tapi ado ciek yang dak buliah. Istri baru. Uni surang sajo yang Uda cinta. Yang katujuah, nah, iko nyo favorit Uda. Ari tarakhia puaso, sadonyo kaluarga pulang, bakumpua makan di rumah. Bisuaknyo pai sumbayang rayo samo-samo, makan katupek basamo-samo. Bahagianyo hati Uda, sabana indah kalau sudah kaluarga bakumpua. Sudah tu, pai pulo barayo ka rumah kawan, makan taruih, makan perai. Nah, itunyo tujuah hal yang paliang Uda suko dari Ramadan. Mudah-mudahan dunsanak sadonyo pun punyo pangalaman puaso yang mantap mode Uda. Dan puaso tahun besok, semoga Uda masih di Ranah Minang. Sampai jumpa. Wah, panas ameh.